Jan Kochanowski, treny. Tren drugi. Jeśli kiedy nad dziećmi piórko miał zabawić, a kwoli temu wieku lekkie rymy stawić, Bodaj, żebych był raczej kolebkę kołysał, i z drugimi nieważne, mamką pieśni pisał, którymi by dziecinki noworodne spiły, I swoich wychowańców lamenty tuliły. Takie fraszki mi nie zbierać pożyteczniej było, Nizli, w co mnie nieszczęście moje dziś wprawiło płakać nad głuchym grobem mej wdzięcznej dziewczyny i skarżyć się na srogość ciężkiej prozerpiny, ale mużyć w obojgu jednakiej wolności nie mógł. Owom minął jako w dordzałości do wcipu coś ranego. Na to przygoda gwałtem wbiła, i moja nienagrodna szkoda. Ani mi teraz łacno dowiadać się o tym, jaka jest płaczu mego czeka cześć na po tym. Nie chciałem żywym śpiewać, dziś umarłym muszę, a cudzej śmierci płacząc, sam swe kości suszę. Prózno to. Jakie szczęście ludzi naśladuje, tak w nas albo dobrą myśl, Albo złą sprawuje. O prawo krzywdy pełne! O znikomych cieni! Sroga, nieubłagana, nieużyta ksieni! Takli moja orszula, jeszcze żyć na świecie nie umiawszy, Musiała w ranym umrzeć lecie i nie napatrzawszy się jasności słonecznej, Poszła nieboga widzieć krajów nocy wiecznej, a bodaj ani była świata oglądała. Co bowiem więcej? Jeno ruta śmierć poznała? A miasto pociech które winna z czasem była rodzicom swym, w ciężkim je smutku zostawiła.